Club Junta, building better Africa. Tikupezekera mudzi mwa Nsendeza anthu ambiri amene amakhala pa Vilolongo akhoza kupadziwa ndi kumene ndithu anthu amabwera kudzagula mchenga wake ndi uja wa Dambosani ndithu mene amamangira zinyumba zosiyanasiyana komanso mudzi uno umatchuka kwambiri ndi njwera kumene anthu akafuna kumanga zinyumba okhala mu konsolo ya Ulongwe amadzagula kuno ku Nsendeza. Ndiye kuno chimene chatipangitsa kubwera talandira nkhani ndithu kuti munthu wina masiku awiri apitawa wamwalira m'mudzi muno. Nkhani yake akuti wachita kudzipha yekha pogwiritsa ntchito mankhwala mwina pali zifukwa zina zimene iye amakumana nazo. Mukhalepo pakuti mumve tsatanetsatane wa nkhani imeneyi konkuno ku Nsendeza mu konsolo ya Ulongwe mboma la Ngonia chigawo chino cha Tete kwathu konkuno ku Mosambiki. Ine ndi Govat Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadewere. Mukuona pawa amene wandithu ndi anduna amene amayang'anira dera lino. Akhala ndi mpata woti atiyankhule ziwiri zitatu ndi atsogoleri ndithu akuyang'anira mudzi waukulu. Ndiye mukuona apawa ndi apambuyo pa anyakwawa apitanso katumikira zintchito zosiyanasiyana ndiye mmadziwa kuti mudzi sungangokhala okha ngati othawidwa akachoka kumakhala vice nyakwawa ndi akulu amene muli nkuwaona apawa. Tiyamba tacheza ndi amenewa pambuyo pocheza nawo ndi amenenso atilole kutitengera ku banja limeneli kuti mwina tikhoza kukacheza ndi wena woyimirira banjalo kuti akatifotokozere kuti wena mwa mavuto amene amakumana ndi malemu amenewa ndi wanji. Atsogoleri takupezani tu mudzi mwanu mukhala omasuka mwina anthu awuzeni dzina ndi udindo ngati muchitafotokozeramo kapena taonjezera mwina tanama kumambiro kwenikweni dzina lanu. Dzina langa ndine Jacobe Alberto. Jacobe Alberto. Ya ndimathandizana ntchito ndi anyakwawa pambuyo pawo. Vice nyakwawa. Mwachidulenso tikanena kuti inu ndinu nyakwawa. Chabwino. Nkhani imene tabwerera muno ndi nkhani imene yamveka masiku awiri atatu takhala tikulandira mauthenga osiyanasiyana kumudzi kwa Nsendeza munthu winatu wamwalira atuma mankhwala. Chinachitika ndi chani nkhani mudalandira motani tati masukirani apa kuti chinachitika ndi chani? Nkhani imene ineso ndidangokumva madzulo usiku munthu atamwalira chama 12 o'clock. Ndi pamene tidalandira uthenga oti munthu wamwalira wachita kumwa mankhwala. Kupita tidadzuka kupita kumeneko kunyumba kwake kukafufuza kaona kuti munthudi wamwalira. Ndi pamene tidamba kufufuza kuti ndi chani chimene chavuta makamaka kuti apezeke ndi vuto limeneli. Ndiye kufufuza makamaka kwa banja akati iyeyo amatheka mwina akulimbana ndi anthu amayi kunyumba kwawo zimene amafuna agulitse ndiye amakanizana ndi anthu amayi. Ndiye unisa zoti kukhumudwa kwa zimenezo mwina pali zinaso anu ake onkatikati mwa nyumba zimene zimavuta kuti zifikepo oti zafika pamenepo. Ndiye ifeyo tidangolandira uthenga kuti amavutana ndi mzimayo kunyumba kwake ndiye munthu uyu nchifukwa chake wamwa mankhwala. Ndiye pambuyo pa zimenezo munthu uyo adapita naye chipatala china chonse chidakatheka kumabe kuona kuti moyo sunapezeke chifukwa munthu uyo adamwa mapiritsi atatu. Ndiye ifeso dakhala yoti khudza chifukwa ndi nkhani yomvetsa chisoni imene tidayitandira mudzi mwatumo. Mapiritsi okwana atatu mukati mapiritsi tafotokozani kumakhala mapiritsi osiyanasiyana mapiritsi anji kumakhala mankhwala makoswe kumakhala akudimba chonse kumakhala mapiritsi anji? Amene ndi mapiritsi amene amatsira chimanga anthu kutetezera kuti chimanga chisafumbwe. Chimbulu. Adamwa dzimebulu tsokwana zitatu. Nkhani zake za mbanja inu malipoti amene mudalandira ndiona kuti amakanizibwa kuti agulitse zina mwa zinthu zimene ali nazo ku nyumbako. Adakamwera kuti mankhwala amenewa? Mankhwala amenewa sitikudziwa kuti adamwera kuti koma kuti atamwa basi adanyamuka kumankalira kupita njira ya kumunda kwawo. Kamankalira pambopa kumwa nkumankalira. Ndiye anthu atamva kuti iyeyo afuna kupanga zimezi anthu dipiti wawo anthu mudzi muno udathamangira kumeneko. Makamaka kufuna kuti akamuthandizire kuti mwina akhoza kukwanitsa kupatsa zinthu zoti akhoza kumwa kuti asanze. Ndiyebe chifukwa choti piritsi ndilo opsa limene lija likati pamene lagwera limakhala zoti munthu sangakhalibe ndi moyo. Kusonyeza yekha amakwanisa kuyankhula kuti ndamwa mankhwala ine. Koma khangalinso dzimvera chisoni ndapangiranji ine. Chabwino. Ti akudandaula akunkalira kuti moyo wanga watha chifukwa chofera banja. Munthu uyo analioneka bwanji? Anali wachinyamata, anali wachikulire, zinali motani, wasiyana ngati?
mwina kungoganizira kokha tatipatsani chithunzithunzi mwina kwa anthu amene akulisala pa TV yathu ya Balance Semanal atankala chithunzithunzi anali wachinyamata anali wachikulire kupenge kwangakhale kuti wasiyana angati ndi wachinyamata komabe ndi wamkuluko pamaonekedwe ake ndithu wamkulu ya koma ndi wachinyamata siwokula kuti ndi akuluakulu kwambiri ndiye munthu amene wasiya ana okwana 4 yeah. Inu mumayang'anira mbumba zosiyanasiyana tatifotokozerani chithunzithunzi chake makhalidwe ake anali motani mkulu amene mkulu ameneyo makhalidwe ake anali abwino oti sitimadziwanso kuti mwina ali ndi maganizo otero ifeyo maonekedwe ake timacheza naye timapangira zonse naye limodzi monganso zotumikira naye limodzi mmudzi muno amathandiziranso banja la kwawo komanso banja la kwawo adadandaula chifukwa cha imfa yake ndiye amacheza nafe osadziwa kuti Yesu cholinga chake ndi chotero kunchitonso anali ochilimika kwambiri chitonso anali ochilimika chito amagwiranso momveka bwinonso amalima fodya amawinanso ndalama zambiri zidakukhudzani bwanji inu mokhala atsogoleri mwaluzatu munthu ofunikira mmudzi muno ndi uthenga wanji mukhoza kupereka kwa anthu amene mumayang'anira ndi anthu ena amene akutimvera pano uthenga umene woti tikhoza kuyankhula pano ngonena kuti mchitidwe umenewu ndi wovuta pafunika mkhati munthu banja lavuta umamba wa chokapo kapena kuuza ankhoso kuti akuthandizireni kuti banja lilani koti banja liyende bwino koma zongothamangira kumwa mankhwala kapena kukadzimanga ndi mchitidwe wovuta kwambiri ndiye gulu lambiri pafunika amene mwina anga ndimve ngoti atachitenga chimene chinkuchitsatira kuti chikhale chinthu chabwino kuti asadzachitenso mchitidwe ngati umene wachitikawo tathokoza kwambiri kumapeto dzina lija dzina langa ndine Jacobe Alberto zikomo kwambiri mmene ndimene yankhulira Jacobe Alberto amene wandithu ndi apambuyo pa Nyakwawa vesi Nyakwawa kufotokoza malingana ndi mmene nkhani anayilandilira pano pati kufuna ticheze ndi anduna anthu akudziweni dzina lanu tikungoti anduna ine ndine nduna Size Mfutso amene likuyang'anira dera lino la Sendeza mpaka kafika Kanadzi mpaka Kanadzi ndi midzi yochuluka ndi midzi ngati imene mmatha kuyang'anira midzi imene ilipo 43 kwa yoti ndidziwanga 9 tija la jeno lokutete ya Chimwala kulidziwanga 5 chabwino jeno lokutete ino ya Ulongwe ndidziwanga 4 muli ndidziwanga 4 mukuyang'anira tu dera lalikulu kwambiri tatifotokozerani tili ndumbo noti nkhani inu simulephera kumva mumalandira ndithu malipoti kwakuti kuchitika zakuti zilibe kanthu kuti simungatengere nawo gawo ku zonse zochitika popeza kuti dera limene mukuyang'anira ino ndi lalikulu kwambiri nkhani imene mudayilandira yoti ati munthu kunsendeza omwe mankhwala nayo ndadzalandira message yakuti kulimalira kusendeza ndeno message inadzabwera mochedwa chamma basifiri ndikaneza lumina muno munthu amene omaliya tsiku mwelo kuti ngoyika tsiku lotsatira kenaka chifukwa yoti nali message ndadzayimba no phone kwa chiwanga kuti ndimve kuti maliro amene achitika banja liti ndiyo chachitika nchani kuti maliro ngoyika tsiku lomwelo kapena ngoyika tsiku lotsatira kenaka ndadzamva kuti maliro ngoyika tsiku lomwelo ndiye chifukwa yoti nali nthawi itatha basi sinathe kufuza kuti zidachitika bwanji machaku mmabwa akeno maliro atayikidwa ngati chadzulo imeneno tinadzafunsa penaone kuti basi munthu amene waita chomwe mankhwala chifukwa cha nkhani yavuto la mbanja midzi imene mumakonda kuyang'anira mavuto amenewa akuchitika zomwe mankhwala mikangano kwambiri kuchitika ndi ndumbo noti mmapangitsa misonkhano yosiyanasiyana ndi uthenga wanji umene mukhoza kufotokozera kwa anthu onse amene akutisata pa TV imene ya Balance Semanal uthenga umene waukulu woti anthu amene akutiona ndiponso amene akutimva mawu amene tikulankhulawa uthenga woti augwire ndi wakuti sibwino kuti tizipsa mtima kwambiri kufika podzichotsa moyo pamene kuli maudindo osiyanasiyana monga oyang'anira limana ndiponso anyakwa achiwanga anduna ndi nkhani yoti anthu amene adakhala chifoyera aziteteza nkhani za mavuto ngati zimene za mbanjazi ndiye ndi bwino kuti ngati utapsa mtima kuti wina kukhumudwitsidwa ndi banja kapena kukhumudwitsidwa ndi mbale wina wake ndi bwino wathamangira anthu amenewo amene angakhale pafupi kuti mwina akuthandize kuona kuti pambuyo pakuthandiza anthu amenewo apezeka kuti ukhala ndi moyo siyana kungodziweruza wekha chifukwa kuti kudziweruza wekha ndiye kuti kumakhala kulakwa nkhani imeneyi idakhala yondimvetsa chisoni kuti munthu amene sadathe kuganiza kuti pali ena oti angathe kumuthandiza tathokoza kwambiri chifukwa choti munalola kuyankhula nafe muja anafotokozera vesi Nyakwawa nkhani yaikulu imene yakula akuti ankafuna kugulitsa zina mwa zokolola zimene zili ku nyumba koma kuti wakazi amakanizakaniza ndi zina mwa izo zimene zidampangitsa kuti iyeyo amwe mankhwala ndi kumwalira zilibe kanthu kuti mwina pali zina zimene ife sitingathe kuzidziwa tikupitako ndi nthawi ya njala nthawi ya zovuta ndi uthenga wanjinso mwapadera umene mukhoza kufotokoza kwa mabanja osiyanasiyana ku nkhani ya zokolola
nkhani ya mabanja osiyanasiyana nkhani imene ngauze ndi yakuti teti samale chakudya chimene tapeza fuka tikudziwa kuti ni mavuto osiyanasiyana amene amapezeka kuchokera kuminda mwina khale yochepa kapenapo ayi mwina chithandizo fertilizer chinasowa ndeno sitingathokolola zokolola zokwanira koma zimene tingakhale nazo kuti zimene takolola kumundazo teti zisamale mogwirizana ngati imene timagwirira pa ntchito pa nthawi imene timalima kumundako kaya ndikudimba zokolola zathu tikakolola tikagulitsa tionetsetse kuti nthawi imene timagwirira ntchito timagwirira limodzi ndi banja tenoti tigwirizaniso ndi banja kakobidi imene takapezaka kodi tikagwiritse ntchito bwanji banja mwathu muno kuti chitukuko chipitirire. Tathokoza kwambiri anduna kumapeto dzina lija. Kumapeto dzina langa ndine nduna size mfutso anodala la kwa mfutso kuno zikomo kwambiri. Zikomo ndithu ndi mmene momene tankhulira ndi anduna amenewa posedwa pa titi tikutengereni ku banja ako kuti mwina tikhoza kukacheza ndi oyimirira banja limeneli kapena sikulakhala kotheka mwina tikhoza kukacheza ndi akazi amalemu chifukwa malemu akufotokoza kuti asiya ana okwana 4 kusonyeza kuti anawo ndi kuti awasiya pa umasiya ndizotheka kutitengera kumeneko kuti mwina tikhoza kukacheza ndi abanja kumeneko. Ndizotheka kukolo pita nawo chabwino kwa wafufuza anu ake abanjawo basi pita nawo limodzi kuti akalankhule zimene mukafunsa kuti mukadziwe choona chenicheni kuti choona ndi chiti chabwino ndi mmene momene mwamvera kuti ndizotheka azitsogolera amenewa atitengera kubanja ako tipite kumeneko titakava kuti kwenikweni mavuto amene amakulawo ndi otani kuti vuto lokhali mwina lokanizana kugulitsa zakudya kapenanso mwina panali zina zake zimene zimapingapinga akulu amenewa. Govert Samuel Lazaro komanso Sizithu Kadewere kupatsirani nkhani yonse mwatsatanetsatane konkono ndithu kunsendeza mu lokalidade ya Ulongwe yeniyeni town council ya Ulongwe mboma la Ngoni yeni kubanja limeneli tikacheze nawo ziwiri zitatu. Siyana anali ndi banka anali ndi grocery limene amagulitsa zinthu zokhudzana ndi liver madziwa kale za liver ndikuti kumakhala kugulitsa sugar kumakhala kugulitsa mpunga kumakhala kugulitsa sopo kumakhala kugulitsa mafuta ndiwo anali munthu olimbira kwambiri malingana ndi malipoti osiyanasiyana amene ife takwanisa kutolera komanso anali mulimi wamkulu wa fodya ndipo tekiniko kapena kuti mulangizi wa fodya ngati kunali munthu amene amadalira mkulu amene waluza moyo wake chifukwa chochita kumama nkhwala kapena kuti kudzichotsera moyo wake ndi timacheza ndi tekiniko mulangizi amadandaulanso kuti yayi waluza munthu ofunikira kwambiri tiyesetsa kutsogolo kwa kanema ameneyo kuti tipeze mpata kucheza ndi mulangizi wa Mosambike left back kuti anali ofunikira motani amadalira motani koma takutengereni pano muja ndafotokozeramu kuti ndi pansika pamene ndithu payandikizana ndi sukulu ya Nsendeza koma pambali patili ndi mchimwene amene tikufuna ticheze naye mchimwene ameneyu ndi mulamu wake akaona malemu amene watisiyayo ndi mulamu komanso amapangira limodzi business pansewu pano chifukwa mkulu ameneyo ndi ochita malonda ndakhoza kuti uzabe pang'ono munzambiri kuti kuchotsera pa uchimulamu komano kunkhani za malonda zimenda bwanji umoyo wake umenda bwanji amamona ndi nkhawa zimakhala bwanji m'bale wanga khala wamasuka uli pa channel ya Base Balance Manali mwina anthu atakudziwani dzina lanu. Ine dzina langa ndine Kina Phiri amene ndimadziwika pano pa Nsendeza. Aliyense amanguti Kina Phiri ndithu kuchokera pa Nsendeza ameneyu ndi mwamu wanga kusha kwa lachinayi ndidakhala eneyo dzala malonda pano Yesu adabwera dzala malonda wake ndipatsakula pa banka tidacheza limodzi mpana dzuwa lidalowa ndipo lidalowa dzuwa licha tidakwanisa ineyo ndimamba ndine ndakwanisa kuwela malonda wanga ndipo nditatseka pa banka panga ndidanyamuka ulendo kupita kumudzi wanga fuwa ndimagonera kuntachi simugonera konkono kusendeza ndimagonera kuntachi mukayalula momamba sokuwelwala ndino yabwino nkumapita bwino kuntachi ya ndimatero ndithu chabwino pamene mulamuyo amelula mochedwa adzokulandira limodzi momuno ya ndipo nditalo malonda anga kunyamuka kupita kuntachi kumene ndidakwatira kumene kuja ndidakhala ndidafikira kusambasamba ntasamba ndamba kudya chakudya ndipo nditatha kudya chakudya mpe wakazadane kuti papa tikatani tikagone ndidanyamuka kupita kugona ndisanagone mpene ndadzapa foni kuitana ina na foni ntaona ndipene wena adadzati mbiro nekuto pati zone kuti alamu wanu achama mumfala ndiye ndakhala kuti mukopinduta chachitika nchani mulamu kuti wapindutulipa ali kasi kudziwa ndimza zimezi zilizosha kumbiri fo munthu leroli tinali naye kuno bwino ndiye sinzo chimachitika kuti chitika nchani zonse ife akubanja monge ifeyo mulamu wathu anali olimbikira kwambiri balingana ndi kubanja wathu timandalira kwambiri munthu amene one kuti ngakhale ife akubanja tilo kumumba komanso tilo ogwira machimo wasone kuti taluza munthu ofunikira kwambiri monga mulamu ndithu. Mulamu ameneyu ali ndi moyo amavumira ndi dzina lakuti ndani ndipo adali wa mudzi momwe kapena sadachokera mudzi wina kungobwera kudzakwatira kuno ameneyu mulamu ameneyu
analiwa mudzimonga nsendeza ndi mbadwa ndithu ya musendeza muno ya amene amachulibwa ndi dzina loti Douglas machulibwa ndi dzina loti Douglas Simon. Douglas Simon tikuvesera ati wasiyana ngati amene wasiyana folo amene wasiya monga mokhala mulamu adakwatira nchemwali wano mukamakhala bemadzokula pamachitibwa kampungopungo kena kati amakonda kwambana chani kapena mukamakhala naye kuti mucheza naye mukupanga malonda nkhawa imene imangwira kwambiri inali yanji mulamu ngayo nkhawa imene imangwira kwambiri isaname kubanja kunkoti adabwera kalekale makhane buno ndithu opanda vuto lililonse ora amene adankhangati waperutibwa ndithu kumpeperola zinthu zosafetsetseka oti ifeso lone ndikamagona monga mulamu wake ndimene ndimakondera koma sindimene timagwirizirana sindithu magona bwino ati kufoja analinso ndi udindo alangizi amandalira kwambiri kufojanso anali mulimi wankulu ndithu one kuti loni mudzi unosendeza amene amakhangati amatchuku masoko mbiri ndi mulamu wanga soko ndithu chabwino tathokoza tumwina kuti munalola kuyankhula nafe zikomo kwambiri zikomo ndithu ndi mmene tachezera ndi mulamu wamkulu amene akuti ndi Douglas Yowa ndi Kina Phiri dzina limene amadziwika nalo kuno kunsendeza kufotokoza kuti iye ndithu anali mulamu chifukwa adakwatira achemwali yawo komanso amapangira limodzi malonda pa msika uno wa nsendeza ndiye zinakhala zinthu zovuta kuti anthu adamacheza limodzi kulawira naso bwinobwino awa kupita ku nyumba popeza kuti sakhalira kusendeza konkuno basi pamene amalendera mafoni kuti iyayi mulamu watisiya wachita kumama nkhwala ndi zinthu zimene akuganizira kuti mwina ndizochita kupepetulidwa chifukwa kamacheza naye amakhala kuti alibe nkhawa zosiyanasiyana komanso muja tafotokozeramu kuti tinafika pa nyumba iye takaona kuti pa nyumbapo ndipolozeka nyumba ya malata yaikulu ili pomwepo pambali ndithutu pang'ono muzambiri ndi mmenemo iye tathokoza kwambiri kuno kunsendeza Govert Samuel Lazaro komanso malume sizithu kadawerenga tikukakhale kwatheka kutsogolo kuno tichezanso ndi mulangizi wa foja amene akhoza kukuza kuti mkulu ameneyo anali wofunikira motani. Club Junta, building better Africa.